I vi znate da se to vaša duša koja je izašla i vi je gledate i osjećate u svojim rukama, ono vas gleda krvenjivo, mokro, i kako vam i kažete, pa najljepši si na svetu, zemom, srećom, Bože, zasuze okice, vama neka milina, toplina oko duše, a onda krene da plače, pa kažete, neka, neka, ja ću, pa trčite prvo noću sobu, pa trčite drugu noću sobu, pa treću noću, pa četvrtu kažeš, hoćeš malo ti, a on kaže, evo mi ti još spava, on mi petu, da šestu, da sedmu, da petu, da plačeš mi malo ti, on me plače, a on kaže, evo, evo, ja ću sad se trošiti s kafane, a onda dođe na sve, tako, ajde, ne, plače ti, dete, majko, ti je, onda ono baš ne vedi, majka mora da da mleko, da ti se čistečiš, vajde malo pot.